Tini chini Nitto amchaini Tipra Motha bai twi duljak kaisa football ni tini final match. Puila swkang chwng udbodon match chengmani wngkha hwnkhe no, 16 tarik August ni simi tinta ponchayat no romwi no chwng o team tikhlai laimani. Ponchayat tinta hwnkhe Koimura ponchayat, Dewanbari ponchayat tei South Boromura ponchayat. Tinta ponchayat ni under o je para para tongmani, haikhe team, joto team rok phaiwi, 17 ta team wngkha, 17 ta team wngwi nai tak tini khe final match. O final match o thwnglainai chini Koimura ni ponchayat ni bisingo no Singlwng kami tei Baraikapla kami duita team no match wngnai. Hwnkhe prize money tikhlaijak, o prize money ni first prize wngkha 10,000 khlaiwi no tei boni loge trophy bo rojaknai, hwnkhe man of the match bo rojaknai. Hwnkhe omo tei hai kheno chini Tipra Mothani wngwi twi duljak kaisa match mwthanglaimani nini jotono no koimung oro kwchang khlaiwi, kwchang, hohom dodom khlai phano kelenkari wngya khaiwi match no pairwlaimani bagwi jotoni phaisingno kobokmung jotono no hambai. Abo aswk thaina jodi hwnwi ani kha bai kobokjago. Boni pore aswk thailainai. Chini dirgo din rogwi chini ancholik khai phaijak chini bophano aswk thaina jodi hwnwi kha bai kobokjago. Boni pore aswk thaina hwnwi kobokjaknai. Chini Tipra Mothani no chini hosiwano chini dirgo din rogwi samung tangjak chini Rudra Hari Molsom no bo aswk thaina jodi hwnwi kha bai kobokjago. Boni pore aswk thaina hwnwi kobokjaknai, chini Temtai kamini borom gwnang Chaudhary Santi no bo haino Santi Molsom no bo aswk thaina jodi hwnwi ani kha bai kobokjago. Jotono hambai. Tabuk chwng khela tei srapsa ni simi nailainai. Singlwng kamini player wngkha ek number, ek number o tongo Anup Mora Singh, Abel Jamatia, Nalen Jamatia, Naithok Jamatia, Hamkrai Jamatia, Prabhat Jamatia, Bubel Jamatia, Sen Chini Nograi. Panchayat ni chairman Basna Mohan Molsom no kok thaisa thainwi khaiwi o sobano chengwi rwjadi. Ang dada Sonkhlani da Rudra no bo hambai rwo. Tei Parani Chaudhary, Temtai Chaudhary, Kuwaimura, tini final khela thwngnai, haini bagwi, norokni thani bo. Bai bachai ma o khoroksa. Bachai ma o kobor. Bol tongna nai tongo. Nable gol na kes rona kiri se nable buskang buskang ma nai de. Has bar tongo hai ke lai roi ro ma o. Khayo swnglai ya khe. Kisa koinai Baraikla ni player, oro committee bwskango kok sai khe tongkhe sanai. Oro Sanjoy Jamatia ni yago bol, tau rohorkha. Bol tlangkha, naithok khe tlangkha. Laini naithok khe bol pass khlaikha. Singlwng kami nangwi Sen Jamatia. O sing borokno no rohor din sadi, ain no. He, u yang no si. Three, tongna nai tongo. Naithok khe tau rohorkha, tei kisa ni bagwi. Kisa gol hakamo. Belai no naithok khe tawi rohorkha. Barai khe bwla tini ni final match, final sobani yago trophy. Check rwdi. Goal no check rwdi. Goal no check rwdi second bar. Hai finish. Yang purbo side ge Guljas khoroksa se tongna nangnai. Aram khe, aram khe, aram khe. Kwnwi ma tongnai, kwthang ya. O gul, gulung gulung bachai tongnai ni kisa corner di ang koijago. Hand, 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 hand. Penalty. Penalty le wngya na. Thwngwi kamani tokha, section bangwi, gol haliya. Khade, khade, khade. Linesman. Oro gol ungkhlago gol judge kaisa se ma tongnai. Tabuk berai khe belai nangwi, bol tongna nai tongo. Naithok khe tabuk rok kono belai kuchuk khe thangkha. Tabuk sogwra nukla cholai tongo. Bobesh to haini yang phaidi sao, yang phai bol mai ya. Omono bai khe tola thung lai bo. Easy khasra. Tabuk singni yago bol. Sai, sai, sai. Naithok khe tabuk rok kha goal post ganaro. Baka, chota. Rok kha naithok khe. Goal haliya. Jersey number 3 ni yago bol Singlwng kamini. Singlwng kami onek khela naithok khe thwngwi tongo. Naithok khe tabuk rok kha barai khe plani. Passing ba mistake hai. Bai no naithok. Kono. Hai khari. Ang thangna bai lage phai. Kusuki rode. Chaba, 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 chaba. Belai no naithok khe thwngwi tonglaio. Mino, mino, kwcharo, kwcharo, kwcharo. Belai no naithok khe khela cholai tongo tabuk swk jora. Oro khagul ganaro, sawi khagul post ganaro. Salai maliya, bahai nai ha. Oro hokha naithok khe. Hey, hakiya, Bhabesh. Kuchukma thwngna oro hamliya. Barai kwplani jersey number 7 ni yago bol tabuk. Belai no naithok khe thwngwi tonglaikha. Belai no naithok. Easy, easy, long, long, long. Singlwng kamini. Jersey number 3. Jersey number 3 ni yago bol. Belai no naithok khe bol ta pass khlaikha. Belai no naithok. Hey, hey. Gol hala, gol hala. Haliya. Niji digi hingke. Singlwng kamini. Jersey number 7 out wngkha. Out thangkha. Barai kwpla bol throw khlaikha tabuk. Jersey number 7 ni yago bol Singlwng kamini wngwi. Sen Jamatia ni yago bol. Belai naithok tongo. Bai bo joto khela naithok jak bai khana tini. Bot lang tongkha. Barak jani yago bol. Bol rohor khana khe thok khe. Salai maliya bahai nai ha sabo. Jersey number 5 ni yago bol sing. Hey, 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 hey. Pass, pass. Oh, pass, pass, pass. Maliya. Laya. Joto oro gana ro tongnai rokno kisa achuk naikha khe chanai. Chini yang, Oi, Hamkhrai. Hai tongo. Box ganani tongnai bahai jani wnglainai samaliya. Bwswk, bwswk thangkha bo. Barai khe phlainai jersey number 7. Tabuk bol tongna nai tongo. Are tobe tagra kha, bo lairok maliya bol no. Tabuk phano barai bini yago kho. Hey, Bhubesh. Sub number, jersey number 7, barik bini tog rohorkha. Kaina hai singling tog rohorkha. Kalai kaina 6 number. Bhubesh, khadi. Singling ni yago, tabuk sudra bol wng tongo. Manai, manai. Out wngkha. Khela tini final. Khela cholai tongo. Tabuk chwng jora kebo phano goal rwlai maya kho. Singling kami versus Baraikepla kami final match. Ha, tebel khali ang film bo pass khaile. Roi soda. Singling kami, jersey number 5. Tabuk bo tongna nai tongo. Jersey number 5 Singling kamini. Naithok khe tor hokha. Teksa. Ani hai Singling yagong pila. Jersey number 7, Baraikepla ni yago bol tabuk. Lani naithok khe rohor ha. Lani naithok khe bol ganaro, gol ganaro. Out. Out. Baraikepla ni yago tabuk bol kha. Lani naithok khe gol tabuk rola. Oh, tei kisa. Chabas, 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 chabas. First time, first time, first time, first time. Khela naithok kha. Tipra Motha. Buda, buda. Khela. Khela mwthangmani. Bising! Naithok khe khela. Tongo. Kono kaijak khela kari kari. Tipra Motha rengwi khela tongthajak. Belai naithothok khe thwngwi tonglaio. Belai naithothok khe thwngwi tongo. Chini wngwi tabuk bol tongna nai tongo. Singling kamini yago bol. Jersey number 20. Bol tongnaikha, tongnaikha, tong rohorkha. Tini no final kwplai kechen sisinai, sabo kwplai, sabo kechen. Naithok khe tamo rohorkha. Sengli kamini yago tamo phano bol kho, Sengli kamini yago. Sengli kamini yago tamo phano bol kho. Salai magra liya bahai nai. Khela belai naithok khe tongo. Joto player rok kaham khe thwng tongbaio. Sen Jamatia yago, yago ball. Sengli kami nungwi lai thangkha. Jaga khlai rwmanliya. 7 number Jatri. Bo Sengli kamini. Ni uklok naidi. Kwphai tongni hamkrai taya kade. Tipra Motha bai songsajak 3ta bisi ningwi Debtamura playground o final match. Sengling kami versus Barai Kwpla. Khela belai naithok tongo. Tini ni final match, kha khlaibo joto naithok jak bai kha. Khela salai tongo, tao rohorkha, naithok khe. Belai naithok khe tao rohorkha. Chwng joto parani amchaio khela thwng tongnai rokno, chwng borokno sahajyo ma khlainai, chwng borokno ma chubanai. Aro hwnbaile khela wngkha hwnkhe, chwng khela wngkha hwnkhe chwng khela milino chwng sa khlai mano. Haini bagwi chwng khela. Abel ta kak di oroni. Abel ta kak di. Oron ta kak di. Naithok khe tawi rohorkha. Ball naithok khe. Abono par khlai manliya. Hamkrai, hamkrai, kaudi, kaudi. Jaka nang, jaka nang, aro phaibai kisa. Cholai tongo. Final match. Barai Kwpla nungwi tabo rohorkha. Tabo Barai Kwpla ni yago khe ball. Hey! Red card, red! Hey, aswk ta thangdi, hamkrai. Aswk ta kadi, selamai ya kana. Ya, ya. Ya, hodi. Hai, bai, sia, si, si, thango. Easy, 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 easy. Bat thak dong, bat thak dong. Pass khai. Bat, bat thak dong, sai, sai, si. Akhe de, hai. Kwcharo, kwcharo. Jersey number 13. Jersey number 13 ya, ball. Jersey number 13. Problem ya, ta khlai di. Walai kaijagwi lab kwrwi khelano. Khela belai naithok tongkha. Aswk khe khela naithok hi chamaliya, tini ni khela. Belai no naithok tongo. Oi, teisa kok sai thanglai le. Versus Warai Kepla. Warai Kepla. Tabok ball sai tongo gol gana rok. Warai Kepla yago ball. 10 number, 10 number jersey ball sai tongo, belai naithothok khe. Sai tong maliya. Haino hai ma phila ha, jersey number 10. Boni bos kwlaio, yathai buljak. Amo tanglai bo hai. Warai Kepla ni ball tok kha jersey number 2. Naithogo tau rao kha, bahai samaliya. Koto khai lai thangkha, tei kisani bangwi. Yang men tongo. Khasra, khasra. Referee doi. Goal tau rao kha. Singni kami final match o borok thwng tonglaio tini. Belai no naithothok khe thwng tongo, khaklaiwi. Belai no naithothok tong ha khai khela. Belai naithothok rao kha. Samaliya, bahai samaliya. Bahai samaliya. Tei kisa. Oh, tei kisa, tei kisa. Belai no naithothok tongo khela. Sorry, sorry, sorry. Kamini yago ball. Shoot, shoot. Naithothok tau rao kha. Belai no naithothok tongo, belai no naithothok tongo. Mala, mala, mala. Bol nar, bol nar, sikha. Bol nar. Kaji thangdi. Hey, ah! Jai, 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 jai. Referee. Ref. Cristiano Ronaldo, jersey number 6. Ai, gol sida siro. Khela tabuk jora belai naithok tongo. Tini ni khela. Red card de. Khela. Referee ano permission de. Khela belai naithok tongo. Singli tau rao kha, naithok tau rao kha. Yes, thangdi. Khela. Tini khela belai naithok ha. Barai Kepla ni penalty tongnai. Naithok khe tau rao kha. Naithok khe tau rao kha. Tabuk penalty shoot khaina nai tongo. Kha bo baksa, bwkha bo baksa khe thwng tonglaio. Ronaldo hai tongnai hanai lega no bahai khe tongnai. Khela. Barakatani, jersey number 14. Tabuk penalty shoot nai tongo. Omo hai kheno chini khela thwngnairokno chwng tangkuk khlaithai. Chwng next year o tini bosoro bo Tipra Motha ni wngwi chwng khela thangsasinai aro Desamara Krishna ground o. Chwng aphuru chini teisa prize money bangnai. Chini kamini player, jersey number 3, ao tongnai tongo. Tare paini ha, tabok sundra joto gamra tongbai khana, betai sundra gamra tongbai khana. Final prize ni yagulo salai mangarliya. Mwtaino phunuk tongbai sidi. Mwtaino phunuk kaisa sidi kaiba sinai. Hai kaiba niya. Nalai di. Joto nadi dabe. Ali rwlainai, o hiyali no yaphawani bangwi kok koijanai chini Dokhin Boromroni chini Tipra Motha ni wngwi chairman Basna Mohan Molsom no second ni trophy no yaphai rwani bangwi kobokjanai. Chini Baraitokla kamini captain tei player jotono phaiwi norokni hiyali no yaphawani bangwi kobokjago. Baraitokla songni team captain team songno kobokjanai norokni hiyali phaina phaiwani bangwi. Joto pal khe phaimani ba. Jotono yak chubai nalaidi. Player rok tei biyang khambai kha. Aswk de. Tabok khe chwng tinini je match ni winner, Singno kami sono chwng hiya ang rwlainai. Tinini je final thwngmungo kisa do silent, kisa bongkha ta tangnai khoti. Tinini je thwngmungo jottoni sai thwng kwrwng, man of the match chwng rwlainai. Singlwng kamini Prabhat Jamatia no koboknai nini thwng kwrwngni yapai no phaina phaiwani bangwi. Kolsi kamini Chowdhury, Takhuk Chowdhury no koboknai bono hiya yapai rwani bangwi. Ba joto pal khe yapai rwani bangwi. tabuk chwng trophy rwlainai. First prize wngkha 10,000, tak 10,000 hiyadi tei bong loge trophy manai. Singlwng kami jottoni sai thwng kwrwng kwrwng wngha, jottono no do yapha pal khe khol lai siwano. Singlwng kami ni captain tei team jottono sawi hiyali ma phaimani bagwi kobok jago chini hiyali no yaphai rwnai. Chini committee ni Tipra Motha ni wngwi secretary Krishna Sadhan Jamatia no hiyali yaphai rwjak di hwnwi khabai kobok jago. Bo jottono phai ya no hiyali ma lai tongwi tongo. Tai bo swrwngnani bagwi, tai bo thwngnani bagwi, thwngkwrwng wngnani bagwi, tabuk simiya, tai bo bwskang bosor rogo omo hai khe thwngnani bagwi norokno kobogwi sai rohowo, tai jotono tini oro o khelano naiwi tabuk tak aswk jora o sobano manjuwi orono bai rokha. Hambai.